Miembro di Parlamento di Kòrsou, lider di MFK, señor Gerrit Schotte ta saka medio mòro bon dia. Masha dia mester a yega kinanan pero ta den yen reunion i nos tin un lista largu di kosnan di papia riba dje. Mi ke pa bo skucha bon. Mi ta bai trata mas tantu posibel meskos ku tabata e kaso ayera di habri e liña kòrá pa bo tambe yama hasi bo pregunta dirigí pa bo haña un kontesta tambe. Gerrit mòro bon dia. Felismente Angelica i tambe na tur bo televidentenan trempan huntu ku bo pa tuma e detayesnan prome ku nan sali bai nan nan trabou no. Mauro bon dia. Nan ta kuminsá na kas, despues nan ta sigui den outo. Des nan trabou nos ta wak kiko ta pasa. Gerrit, un di e puntonan ku sigur bo a enfatisá hopi riba dje den último simannan, den reunionnan tambe, ta e situashon di ekonomia di Kòrsou. Bo ta bisa ku e ekonomia ta strangulá. Nos ta mira un proyekto manera Sambil ta kla pa habri su portanan. Te asina leu ku ta kla pa habri su portanan e ta pasando den diferente retonan ku entre otro Aqualectra i ta wak kon ta bai remediá diferente senarionan. Un proyekto ku ta bai kuminsá e mester pasa den struggles. Bon, semper tin. Mi ta duda ku tur kos ta ku kenei den tur proyekto ku ta wòrdu hasí. Semper tin drawbacks. Pero no por tin drawbacks si riba lokual ta regla anto lokual ta norma. Por ehèmpel e tema di Sambil ku siman pasá djabièrnè nos a informashon nos ta haña. Nos ta haña tur informashon anto hendenan preokupá. Invershonistanan ku a invertí den e proyekto. Zowel e inversionistanan ku lo ta doño di e sentro komersial invirtiendo, pero tambe empleadonan di Aqualectra ku ta informá ku ta bisa bo ku ta un free for all tin ku gerensha di Aqualectra den Aqualectra kaminda ku nos tur sa, anto por ta ta bon pa nos informá, anto Angelica pa bo sa, promé ku dies di òktober Aqualectra semper tabata privilegiá esun ku e tabata ke ku un tarifa special, un tarifa conforme un beleid cu nan tabata maneha. For di di tempo cu tin regulacion, anto mi tin un notificacion di un di juni 2012 di gobierno, caminda gobierno ta informa bo precies kico ta e domestic tarief, e huishoudelijk tarief, e zakelijk tarief, e industrie standaard tarief, industrie exportgericht tarief, industrie importvervangend tarief, anto kiko ta e tarifa di hospital. Mi ta kòrda ku Tams Kliniek, ku tin años ta struggle ku gobièrnu ta paga laat, tarifanan di drumi den hospital ta outdated kompará ku lokual ta e tarifanan konforme e indexering ku nunka no a tuma lugá. Pero gerencia a remarca na nos cu nunca Aqualectra no a honra nan cu tarifa di hospital. Bo ta keda straño ora bo ta den un reunion sinta Prome Minister, gerencia di Aqualectra, no sorry, gerencia di Tamskliniek, anto nan ta informa bo cu nan no ta reconoce como hospital, anto nan sa cu tin un tarifa di hospital. Ate aki, hospital ta paga enteramente otro un tarifa pa coriente, enteramente otro tarifa pa awa. Pero mesun cos tambe tur hotel, tur fabrica, nan tin un tarifa. Solamente cu for di tempo tin regulacion, ante regulacion no ta cana via di Aqualectra, pasobra Aqualectra ta bini for di un tempo caminda nan mes ta traha nan mes maneho, nan mes ta implementa e maneho, obviamente cu ta nan trabou, Pero nan mes ta kontrolá tambe e maneho ku nan mes a traha, ku nan mes a implementá, nan mes ta tira kòntròl riba nan mes. Anto nan ta bisa gobièrnu tambe ta kua tarifa nan mester pa oumentá òf kasi nunka bo no tabata tende di bahada. Anto esei a buta ku awe no tin diskushon. Ora bo ta fit e kriterianan pa kome na aanmerking pa tarifa, ta e tarifa i bo ta haña. Sin embargo, nos a informashon siman pasá den Pitu, promé ku wikènt a kuminsá, ku Aqualectra, e gerensha aktual, e direkteur, a disidí ku e ta bai duna un tarifa di industria, pero e ta bai disidí ku e ta buta Dos sèn riba dje, òf tres sèn riba dje. Anto esei no por. Anto esei ta e kosnan ku na un dado momento ta trese henter e wak, ora hende ta kere, nan ta weta publiká tur luna den korant e tarifanan, anto despues ta resultá ku gerensha ke disidí ku nan ta kambia tarifa ku nan Tarifa propio ku nan ta inventá, hinka den un kontrakt, anto nan ke firma e kontrakt pa 3 aña di valides, te kosnan ku no por, pasobra regulashon di tarifa no ta den man di Aqualectra. Anto un desapunto pa e inversionista na momento ku a antisipá, hey, esaki mi ta proyektá, esaki mi ta bai, anto awor ku mi ta esaki bèk. Mi ke ta un biaha bin ta masha hopi bia. Sí, pero E nan a bin bai bin bai. Korekto. Esei ta e desapunto pa tur hende. Si akaso tin regla i òrdu, anto den un di e kasonan aki regla ta ku tin tarifanan, anto bo ta publiká nan, anto esaki ta konosí pa tur hende, no solamente pa e kas doméstiko, pero tambe pa tur kompania, anto vooral esnan grandi, nan ta yama nan grootgebruikers. Anto si e grootgebruiker tin un tarifa konforme un tabèl, no por ta asina ku gerensia ke hantera otro un tipo di tabèl. Kiko ta pasa ku e 3 sèn adishonal ku nan ke benta riba e tarifa? Pasobra den tabèlnan ofisial e tarifa no ta eksistí. Ke men ta kosnan ku ta buta henter e aparato di Aqualectra kuestionabel, manera ya kaba ta, pasobra nos ta konsiderá ku Aqualectra ta un kompania fayit, ta un kompania ku no ta muri pasobra e tin e monopolio di naturalesa, pero ta un kompania ku faya di a produsí koriente. Anto awe eigenlijk e strangulashon na nos ekonomia ta lo siguiente: ku en bes di ku awe nos ta papiando di paga un tarifa di 45 cent, i ta papiando kas doméstiko, 45 cent per kilowatt, nos ta ketu bai pagando tarifanan di 60 ku 65 cent. Na Merka, na momentonan aki, average, anto tende ku mi ta bisa bo, no? Retail price, e benta por detal di koriente ta lo siguiente. The average retail price in the United States is $0.098 cents. 10 cent. 18 cent florin antiano per kilowatt, according to the Energy Information Administration. Unda mi ta bisa, e administrashon di energia di e pais ta bisa bo, ku tende aki, e koriente. Anto, no lubidá, Merka ta kumpra petroli for di tur otro pais. Awe nan a kuminsá usa nan propio gas natural. Pero Merka, ku ta un pais ku tin rekursonan di petroli i gas, ta usando gas i petroli komo e main fuel pa e produkshon di koriente awe. No, Obama, unda ku bai Obama ta saka un potrèt, ora ta papia di energia, pará tras di un planta, no di diesel, un planta di panel solar. E ta bai, anto bo ta weta tras di su lomba, ku un potrèt, un picture moment, kaminda ta pará dilanti i un turbinanan, produsiendo koriente eóliko. Wak, na Kòrsou, e úniko kos ku nos ta hasiendo 20 aña largu, ku nos por bisa, nos ta pioneronan den energia di bientu, ta bientu. Energia ku tin na Tera Kòrá i tambe Playa Kanoa. Pero verder, Angelica, unda nos a keda? Ta 10 òf 12% di nos koriente ta produsí ku energia renovabel, mientras islanan ku tabata den klas patras ta a pasa nos manera ta pará nos ta den tempu. E ta tipifiká tambe ku ami ku ta konsumidó no tin ku sufri pa e kos ei. No, bo ta sufriendo. Mi ta sufriendo, pero mi no mester ta sufriendo pa Bo no motibu ta ku nos a kai. Supposed di ta sufriendo. Anto bo ta sufriendo pasobra awe den e pensamentu di esnan ku ta guia e pais i tambe esnan ku ta guiando Aqualectra, e direktor ku keda atras, ta ku e tin ku sigui hasi kos the old fashioned way, di forma antikuá. Anto bo tin ku paga pa preis antikuá. Bo tin ku paga pa e instrumentonan antikuá ku e ta kumprando. Pasó poko dia nan ker buta un fiesta, pasó tin 35 megawatt nobo di plantanan di diesel. Kom nou? Ningun kaminda na mundu awe no tin fiesta ora bo kumpra planta di diesel. Awendia tin fiesta ora bo kaba habri un planta di panel solar riba un 100 hèktare di tereno. Por ehèmpel, vlakte di San Pedro. Pa mi huur un jeep, no? Pa mi e jeep tur kòrá bèk, pasó bai cross den vlakte di San Pedro. No yega ora pa vlakte di San Pedro ta plantá ku panel solar di punta pa punta. Anto, na dado momento mi por bisa mi pueblo, mi siudadanonan den e pais aki, ku bo tarifa di koriente pa próksimo 20 aña ta garantisá di ta alrededor di 40 cent per kilowatt florin antiano. Esei ta un impulso ekonómiko, esei ta un insentivo ekonómiko. Bo ta imaginá ku bo un fábrika, Jawaki, te ku aki 10 aña, mi por garantisá un tarifa di 25 cent florin antiano komo grootgebruiker. Anto, si bo duna mi un forecast ku bo ta usa Antisipá kada seis luna, mi ta na bo asta un deskuento. Ta esei nan ta hasiendo na Hulanda awor aki, ta esei nan ta hasiendo na Europa awor aki. Fábrikanan ku bo bisa por dura un chart di kuantu nan ta bai konsumí e próksimo seis luna, e kompania di utilidat ta duna nan un èkstra kòrting. Pero, pero, tin un pero, si bo konsumí ménos òf bo konsumí mas di lokual bo a forecast, e ta kobra bo un but. Ke ta hasi? Simplemente bende antisipá e kilowatnan, anto ta kumpra, anto ta zòrg pa e produsí. Paso na Europa, dor ku tur e paisnan ta konektá ku otro, òf nan nos bute asina aki, e kontinente ta un kontinente, Europa. Europa, dor di grenzennan ku nan a disidí ku nan ta habri den Union Europeo, kompanianan di utilidat ta interkonektá ku otro. Ke men ora ami tin 60% di energia renovabel, pero mi tin un dijk, un dam, ta bai kai afó. Ki nan ta hasi? Nan ta kumpra for di Groenland koriente pa por suministrá, pasobra nan tur a disidí ku nan ta konektá nan kabelnan. Aki na na Kòrsou nos no tin e privilegio di por konektá ku sobrá un kabel bentá di koriente for di Sur Amerika. Ojalá! Pasobra awor aki nos no tabata disfrutá di enteramente otro tipo di presa. Kiko a stroba nos? Ta burokrasia a stroba nos? Ta tomo di desishon ta strobando nos? Òf ta pasobra nos mes ke sigui den e awa ei, e awa brak ei, sin desaroyá bai dilanti? Ta kiko ta strobando nos anto? Lo m'a bisa burocracia, red tape, pero lamentablemente niun di esaki no ta e factornan. Simplemente hendenan sinta riba un stoel caminda nan no ta comprende kico realmente e pais aki su economia mester. M'a bisa semper e unico manera pa bo duna tur hende un aumento di salario ta dor di baha costo di bida. E unico manera pa bo duna henter industria, henter economia, tur nos comerciantenan un impulso economico ta dor di baha nan costo di haci negoshi. Si That's a, it. si, si abo ta tin cu pone e prioridadnan Esey ta e pa, prioridad. pa e consumidor, e empresario. Esey ta e Esey ta prioridad number prioridad. uno. Costo di bida, costo di haci negoshi. No e seguridad. Wak, laat mi duna bo un ehempel. Si mi kita for di un comerciante, un doño di un hotel, e preokupashon di su gastu di utilidat, koriente. Bo sa kiko ta pasa? Ku e entrepreneur ke ta, pasobra mi sa ke ta un entrepreneur, e ta un hende ku ta bai banko bai fia, lokual e no tin, e ta bon p'e, anto e ta konvirtié den sinku, dies aña, el a paga banko bèk, anto lokual el a krea ta di dje. Pero, de paso, el a empleá 20, 30 hende. El a kuminsá porta chikitu. Ku un grupo di sinku shete hende. Pero ora bo wak e bek despues di 5 aña ta un kompania chikitu, pareu stabil, di 30, 40 hende. Pero, ora nos tin konstantemente e hustlementu den ekonomia pa wak kon bo ta paga e faktura ku si ta yega sagradamente den su envelop, hel ku blou, ke logonan di Aqualectra, anto kada bes ku bo tin ku abriele òf e sekretario tin ku abriele, bo sa ku ta un sorpresa, pasobra e kos ta fluktua segun e petroli ta subi efonan, anto mind you, petroli a kuminsá bai ariba atrobe, 66 dòler ya kaba siman pasá el a buk. Ke men, no ta yega e ora ku atrobe bo tin ku paga e preis di kiko ta e faktornan internashonal ku ta buta ku koriente òf awa ta karu. Anto, wak, awe, den 2015, no ta un kenshi papia over di alternativa kon pa hasi e otro. Mundu kompleto ta hasiendo otro kos. Mi ta duna bo un ehèmpel. Ku nos tin parkenan eóliko ta produsí bientu, energia di bientu, ta normalidat kaba. Ku nos tin parkenan solar, vlakte di San Pedro plantá punta pa punta di strip di airport, for di ora bo haña e waya di airport te na kaminda vlakte di San Pedro ta kaba, plantá na panelnan solar, mester tabata ta un rutina kaba pa nos. Di tres, mi ta bai na e teknologia nobo ku teifonnan ku ya kaba ta probá. Noordkant. Nos ta bai usa Noordkant pa desaroy'el pa buta hotel den e próksimo 50 añanan? No ta kere. No. Dikon? Ta nos kosta brutu ei nada nada no ta bai sosodé. Masha dia no tin teknologianan ku yama tidal wave system ku bo ta buta bou di laman pestenan ku ta bai bin segun e ola ta bai bin. Ki ora e ola ta stòp di move? Angelica. Abo bisa mi. E no ta stòp. 24/7 E ta ola e ta keda, move. e ta den Dus un ocean, e ta pesten butá bou di moviendo laman ta continuamente. moviendo ku lokual nos ta yama e teknologia tidal wave system ku na kosta di Scotland tin 60 megawatt instalá den su kosta brutu, lo tabata ta un alternativa pa riba henter e kosta ei. Masha dia nos a yama e kompanianan bin bet pa nos buta 40 megawatt. Di instalashon, kada bia ku e piston bai bin, e kabel di koriente ta subi un komprèser ariba ku un alternator ta produsí. Kada bia ku e ola bai bin, e ta produsí un krek di tantu kilowatt ku na un dado momento ta produkshon di koriente gran, produkshon di koriente masivo, grandi, danki na naturalesa. Pues ami a tende asina tantu di e proyektonan aki den Mòru Bon Dia di diferente persona. Anto semper e pregunta ta bira esaki bèk, Ta ki falta nos anto? Ki ki ken ta stroba nos? E funshonario, e direkteur di Aqualectra, e minister president, ta gobièrnu, ta ken ken ta rock e boat? Awor aki na e momentonan aki, Ken tin ku rock e boat pa nos mira tur e kosnan i kristalisá? Awor aki na e momentonan aki, gobièrnu. Si bo weta kiko nan hasi promé di yanüari 2015, no tin otro un konklushon ku nan no ta kere den energia alternativo. Pa bo tabata asina oudas di a inventá zonbelasting, esei ta indikativo kaba kon leu bo vishon ta pa futuro. Anto kon lo bo sigui kobra pasobra wak Ora bo ta goberná anto bo no tin kreatividat, anto bo ta rekurí na belasting pa bo tin mas sèn den kaha di gobièrnu, esei ta indikativo ku e pais aki lo keda sigui frakrasá ku esnan ku eigentlik bo no a skohe, so bo no a skohe nan, ta gobernando bo pais, ta tumando disishon tur dia, anto e desishonnan bo ta kere ku ta bai tin Unu den e bintinan ku nan tuma ku ta hit the target. Niun no lo hit the target. Anto esei ta lokual ta sosodiendo na Kòrsou. Nos tabata asina oudas den e pais aki ku un gobièrnu introdusí zonbelasting. Nan a bai monopolisá solo. Ken ta doño di solo? Niun hende. Niun hende. Niun hende. Kua kontinente por claim mas tantu for di solo? Niun. Úniko kos ku bo por hasi ta hus'ele sanamente. Anto that's it. Awe paisnan ku ta doño di petroli, doño di gas, ta lag'é para eibou pa nan usa rekursonan natural. Nos ta buska moda di kumpra e kos ku nos no tin, e diesel, Lagando e solo, e bientu ku e olanan para, pasobra, ya, mi sa, kiko nos no tin? Nos ta tin Nos no tin e vishon. Nos ta tin opshonnan sano. Nos ta tin opshonnan, nos por a krea vishonnan sano, pero nos ta nenga di hasi esei. Bon, ya, wak, nos nos no ninga di hasi hopi kos. Nos ta un komunidat, eigenlijk, no nos ta hende loko. An serio. Nos tin 60 aña ta weta gobièrnunan ta bin, gobièrnunan ta bai, anto e kos a bira manera un folklor. Homber, gobièrnu a kai! Siguiente dia atrobe gobièrnu bolbe kai. Un hende nister na banda bou gobièrnu kai den skalo. Te koni bo ta tende anochi di Sentje, anochi di ken? T'esei ta nos folklor polítiko ku nos kier sa ta historia polítiko importante. Bo sa kiko ta importante? Importante ta for di kada lès di kada evento ku a tuma lugá den historia polítiko kaminda gobièrnu a kai pa ekis motibu. Awe Angelica, pueblo a sali esun perhudica for esaki pasobra tabata ta un gobierno cu no a logra caba niun di ideanan por ta cu nan tabata tin cu lo por a nifica algo realmente pa e pais. Ami ta bay discuti cua di nan of cua di nan no. E punto ta den ningun pais cuerdo caminda nos ta consciente Kiko gobernashon ke men? Kiko gobernashon sano ke men? Eskoho di pueblo ke men pa goberná e pais. Anto na un dado momento biba e resultadonan di e gobièrnu. Bon por tin gobièrnunan ta kai kada tres luna, seis luna, nuebe luna, 24 luna. No por. Den henter e struktura aki tin otro un komponente ku ta un faktor masha importante, tomonan di desishon. Ku mester a yega n'e. Kiko el a nifiká? Anto nos tin un proyekto di un hospital nobo den otro banda ku tambe tin diferente reto pa konfrontá banda di e hospital eksistente. Pero mi ta bai p'e break. Awe nos ta dal juice. Djis mi ta bèk. Bo Traimerdia, dushi, diferente y dinámico. Bo Traimerdia, un programa cu e meta exclusivo pa informa y educa. Traimerdia. Refrescante. Di djaluna te djabierne for di un or. Bo Traimerdia. Caminda tur edad ta sintié na cas. Promé ku bo drenta den liña korai tin dos tema ku mi ke papia ku Meneer Schotte riba dje enton mi ke bai pèrdè masha tempu. Un di nan mi a kaba e menshoná awor, e hospital nobo den Otrobanda. Ta un hospital ku nos a warda asina tantu tempu p'e, un hospital nobo ku ta bai kosta nos masha hopi sèn i e ta bai riba ami ku bo ku nos yunan su lomba. Kiko a bai fouta einan? Bo a bisa hoy retonan. Sí, retonan by choice. By choice. Pasobra ora Ben Whiteman a disidí ku e ta eksigí su lider polítiko ku a puntr'el p'e bira minister, el a bisa defuntu Wiels ku e tin un kondishon, ku mester para e proyekto na Amstel pa trael'e na Otrobanda. Partido Pais a hasi mesun kos, el a kampañá den kontienda elektoral di 2012 bisando, anto e spòtnan ta riba YouTube ainda, bo por wak nan, ku traha hospital den Otrobanda lo ta mas lié, anto lo ta mas barata. E no ta ni mas lié ni tampoko mas barata. Dikon e no ta mas barata? Bo mester a kumpra un sentro komersial ku bo no ta tin nodi kumpra na Amstel. Bo mester a sloop un sentro komersial ku bo no ta tin nodi sloop na Amstel pasobra no ta tin nada di sloop na Amstel. E tereno tabata vlak, lokual nos ta yama un greenfield, ready pa bo bai konstruí. Bo aña bo ta kumpra un tereno, Hamelberg terrein, e tereno di Salus Informorim, Stichting Salus Informorim, ku tampoko bo no ta tin nodi kumpra na Amstel terrein. Tres. Te ainda, Minister Whiteman a kontestá siman pasá den Staten ku E no sa kiko e prijs ta pasobra nan no a kaba di negoshá ku e stichting. Dus, nan ta konstruyendo riba e tereno pero nan ta wardando pending kua ta bai ta e tarifa p'e tereno. Bo mester a krusa kaya, kumpra edifisio di mortuarium, kumpra edifisio di lab bieu, tuma tur nan debenan over ku nan tin na banko ku ta un 30 miyon florin èkstra ku a bini pasobra bo a disidí di bai otro banda. Bon, ba tumba un edifisio monumental ku ta den e buffer zone di World Heritage, e lista di patrimonio mundial, ku ta un prijs, no tin un prijskaartje p'esei. Paso nos no por reverse e tape, anto e edifisio ta ei bèk di nobo. E edifisio el a bai. Plat. Juist. CEOS, Stichting CEOS praktikamente tin gobièrnu Den su gara ku whatever e tin mester, e ta bisa nan, Wak, mi tin un debe kinanan. Ya, nan tin ku tum'el. Anto esaki ta e situashon ku e gobièrnu ki a hinka nos. Anto ora bo konta Sentro Colon 18 mion, sloopmentu 6 mion, e kumpramentu di e tereno di Hamelberg 10, 11 mion, 30 mion di mortuarium, nan a tuma tur e debenan over di loonbelastingnan ku nunka Stichting CEOS no a paga Landsontvanger, nan a tuma un lening bieu tambe di gobièrnu for di CEOS, tambe nan a tuma over. Nan a scheld e kwijt ku ta alrededor di 45 mion. Ke men ora bo konta tur e montonan aki, nos ta papiando di un doshen, doshen sinkuenta mion èkstra ku lo subi riba e tarifa. De paso tin claimnan, Bala Seidam tin un claim di 100,000 dòler pa dia, pa kada dia ku gobièrnu no ta duna nan e tereno manera mester ta pa nan por konstruí e hospital riba dje. Sin embargo, Ben Whiteman ta bisa bo ku e ta binnen de begroting ke ta bai. Tenzij ku bo a kalkulá tur e kosnan aki bo por tabata tin nan presupuestá. Si bo no a presupuestá nan esei ke men ku e debe nashonal, e fiansa ku bo tin ku bai hasi atrabes di e bononan pa hospital lo bira mas tantu, lo tin ku fia en bes di 459 lo mester fia 650, 700 miyon anto pa paga e finansiamentu di hospital. E hòmber chikí òf e hende, no mi ta gusta palabra hòmber chikí, e hende komun, e siudadano, e konsumidó, ka mira tur e desaroyonan aki ku ta na liña awor aki. Guardam un ratu, nos ta atendé yamada. El a mira tur e desaroyonan aki. Anto e ta bisa awor, ta ki interes ta tin at stake pa bai ku un kos kaminda bo por a premirá ku lo ta tin hopi doló di kabes pa awe nos ta na un situashon asina aki. Kiko bo por a hasi pa evitá ku ami tin ku pasa den e malestar di tráfiko, ku tur e stòf banda di esun di Sahara, ku tur e otro kosnan ku tin? Premirá ta un palabra ya den un fase preliminar. Bo tin ku premirá. Akinan tabata tin no di premirá. Akinan nan tabata tin feiten ku trahamentu di hospital na otro banda lo ta tin e konsekuenshanan. Nos tambe a analisá otro banda i nos tabata sa ku nos tabatin ku kumpra Sentro Colón si bo tabata kier a traha hospital den otro banda. Mi ta bai asina leu. Defunto Tilda Charles Cooper, ingeniero Charles Cooper, komo minister, ku lo el a bai sinta ku famianan doño di Colón pa dil un kos den kompra di Colón. Ke men, tur Defunto esei tabata Helmin tin den Wiels. tempu di gabinete Schotte. Sí, Defunto Helmin korekto. Wiels. Ke men, Amstel tabata e tereno by far e mihó choice sin tur e konsekuenshanan di e preis mas altu ku bo ta bai paga awor aki. Ku manera bo sa, pueblo, na final di dia ta bo ta bai pag'el. Pasobra mi no ta duda ku aki dos aña, dos aña i mei, tres aña, ora e hospital ta kla, lo bo tende ku e prima di seguro médiko tin ku subi. Dikon? Masha simpel. Si bo tabata bai traha entero e hospital pa 459 mion, anto awor aki a sali 700 mion, esei ke men ku pa bo run e hospital, anto paga e debe di 700 mion bèk den un lening di 15 aña, esei ke men ku e operashon mester kobra mas sèn, pa e por tin mas sèn pa e por lòs af e lening mas altu. Pa hospital por haña mas sèn, seguronan tin ku paga mas tarifa. Tarifa di kiko? Leegtarief. Dus e leegtarief lo subi konsekuentemente dor ku e operashon di hospital a sali mas karu, pero pa e seguro por paga, want e seguro mas grandi ku ta kumpra servisio serka hospital ta e seguro médiko di e pais, den e kaso aki esun reglá via di e lei di seguro médiko básiko, konsekuentemente lo bo tende ku mester oumentá e prima. Si bo ta pagando 10%, kalkulá ku e oumento di e hospital aki ku kasi dòbel di lokual e mester a kosta, lo tin un impakto hopi grandi den e prima. Si bo ta pagando 10, no duda ku nan lo bisa bo ku lo bo tin un bai na un tarifa di 16, 16,5, pa asina e fondo por tin sufisiente sèn pa e por paga e tarifanan ku hospital ke kobra, pasobra e tin un operashon mas altu, e tin ku kobra mas tantu. Esei ta e konsekuensha. Moro, bon dia, bo ta den aire. Bon dia, Angelica. Bon dia, meneer Schotte. Bon Bon dia, dia, señora. señora. Na mi opinion, Angelica, mi ke bisa e asuntu di hospital ku bla bla bla. Kada un minister ta bin den Angelica su programa, nan mes ta bin konta nan historia. Ami ta e mion Angelica hasi asina aki, papia ku bo bas, puntra bo bas ku bo poña un ora, anto di Angelica ta yama tur e ministernan anterior, esnan ku ta wor laga tur bin sinta na mesa, enfrentá otro kara pa kara, anto ei pueblo Kòrsou ta mira ta ken tin e fout, ta ken tin rason, ta ken no tin rason. Anto e punto ku Scott a bisa tambe, ku gobièrnu ta hasi negoshi ku solo ta bèrgwensa, solo ta un koi nature ta. E punto ei mi ta dun'é rason. Pakiko tin ku hasi negoshi ku solo? Ta di nature e ta. Nan mester stòp di ku e kos di nature ta bay ranka sènfe riba lomba di e pueblonan ku no tin. Enenan ta traha duru pa haña un salario, anto gobièrnu ta plunder nan. Angelica, nogmaals no, pidi bo chef ku bo poña un ora, anto yama tur laga nan enfrentá kara pa kara. Anto di nos pueblo di Kòrsou tur esnan na Hulanda tambe ta sa ta ken ta papia bèrdat, ta ken a gaña, ta ken hasi esaki, ta ken hasi esaya. Anto mi tin un palabra mas tambe ku un ta bai desaki e kuiman ei Bia pasá, ora m'a yama, m'a papia kuné over di kas, el a bisa mi, Bèlè, anto e ta bin bole bin sinta na televishon bin hasi komedia. M'a yama kui mano, mi kier sa no ku te mi igra a habri. Si e no ta papia bèrdat, bis'é mi di e no no bin na televishon bin hasi pantomina. Pasobra ora bo ta bisa wende bèl bo, mi ta haña ku bo tin ku kontestá ora mi yama. M'a papia riba su mailbox. Te ku awe mi ta warda su yamada. Nogmaals Angelica, mi ta goza bo programa, mi ta yamando awor aki for di Hulanda pa pone claridad pa Kòrsou, pasobra Kòrsou ta muchu chikitu pa e bar ki tin tantu kapitan asina riba dje. Yama tur, kuminsá fei Asher te ku Skota, yama tur laga nan bin den bo programa. Anto e laga nos bai mira ta ken ta esun ku ta papia bèrdat òf ta ken ta esun ku no ta papia bèrdat. Pasobra asina ki bo no ta bini kla. Skota ta bisa esaki, mañan bo trae Asher den bo programa e ta bisa un otro un kos, otro mañan bo trae e otro Melissa ta bisa un otro kos, tur ta defendé nan mes. No, ta pueblo tin ku bisa ta ken ta esun ku hasi bon, ta ken ta esun ku hasi malu. Lama yama nan tur na mesa den bo programa Angelica, yama nan ku nan ta hende ku nan konsenshi limpi, niun no por bisa ku nan no ta bini, esun ku bisa ku e no ta bini paso te ta gaña. Kuminsá traha un plan, traha un datum, papia ku nan yama tur, yama kuminsá fei Asher, Schotte, tur esnan ku ta minister, Omaira, Zita, nan tur, yama tur. Laga nan bende bo programa. Hasi manera ta un skol bo tin. Ante ora bo ta kuminsá start bo programa anto laga nan bisa pa pueblo mira ora ta ken ta gaña ta ken ta esun ku ta papia bèrdat. Esei mi Danki. kier a trese dilanti. Danki pa Anto bo Skòt mi yamada. ta pidi bo no, hasi un favor ku bo por bringa pa no stòp di kue solo ku ta kos di natuur di Dios hasi negoshi ku ne riba lomba di e pueblo ta un skandalo ku lokual ku gobièrnu ta hasi. Danki pa bo Hopi skandalo preokupashon. es kos ta bo sa no pa kue solo ta hasi negoshi ku ne. Danki. Ranka semper djente pobernan ku tin modo di kome. Nan tin hamber pa nan pa nan kume, semper nan haya kuminda pa nan kome. Anto ku. Danki pa bo yamada for di Hulanda señora ta pidi un ora pa un debate e ur ora ei lo no yega e lo tin ku Mira bira. ta dos minister bo tin no? Si. Jacinta Constancia ku Ben Whiteman den salubridat publico. Bueno nos mi ta kere un ora lo yega pero nos no por wak con leo nos por yega na un debate Gerrit. Pero señora tin razon si mucho capitan. Ta duna e razon. Mucho capitan. Y plus e feit cu bo tin un instabilidad politico caminda pueblo ta scohe pero siguiente dia bo tin e perdedornan ta gobernele, ya, ta buta cu. Esun cu ta sigui e reunionnan di parlamento ey ta cubri e reunionnan, bo por subi streaming, bo por wak reunion. E ta comprende anto e reunionnan ta largo. Dado momento bo ta sigui haci otro un cos, tin hende ta bisa bo ta paga radio, e no ta sigui reunion. E pueblo por sigui e reunionnan ei i make sense for di loke tur ora e minister bin duna tur e 100,000 splikashonnan ei. Anos bo te asina aki. E pregunta awe ta, reunionnan ta tumando luga? No. Kamaranan digital? For di 20 di mart frakshon di MFK a pidi un reunion publiko riba kamara. Awe nos ta 90 dia despues, Angelica. Reunion no a tuma luga. Miami ta saca un carta cu 34 pregunta p'e minister. Te aki. M'a entreg'ele ayera p'e minister bay over na contesta paso nan ta cuidando p'e bin contesta. Ke men, mi ta comprende ora reunionnan tuma luga nan ta largo. Pero reunionnan no ta tumando luga. Ami como parlamentario, anto danki Dios Professor Van Rijn a sali djasabre, ayera tambe moe ta ku korannan lokal extra ku e artíkulo tambe di Van Rijn pa pueblo sa. Professor Van Rijn a duna Wes Beukenhorst un veeg uit de pan. Anto ku su rason, komportá ku den pasado, no? Legisladornan a traha lei, pon wes usa, pe saka partidonan ku ta den disputa for di clinch, dunando un veredicto, awo bo ta laba man bisa ku bon tin arte ni parte pasobra ta scheiding van machten. No, absolutamente ku no. Ke men, wak, Angelica, nos ta den un situashon kaminda den e pais aki, e demokrasia ta wòrdu kuidá, parlamento ke yama su mes un body independiente for di gobernacion, pero nan ta kasá, tanten ku nos tin sistema di koalishon, parlamento ta kasá ku gobernashon. Nan no ta buta ministernan ku nan mes ta sostené for di den parlamento, riba stoel kayente, ora e tópiko ta kayente den komunidat. Bo sa di kon e reunion di Kamara Digital no a tuma lugá den último 90 dianan? Paso e strategia di Partido Pais, usando presidente di parlamento, señor Mike Franco, ta pe tema muri den kaya. Anto ora muri den kaya, minister yega do bèrdat. E dia ku yega pa kontestá, Angelica, abo, pueblo, en ke skucha mas, en ke tende. Paso ora e tópiko tabata kayente tabata na mart 2015, no na yüli 2015. Ke men, wak, nos tin un situashon bèrdat grave, un outonomia ku no ta funshonando, e kos aki ta na òrdu pa nos kambia e kosnan primordial, reforma. Ku na un dado momento lo tin ku nifiká kambionan den nos sistema demokrátiko paso e kòki no ta bin ni bai, anto ta duna e gevoel ku e señora tin muchu kapital Ayera òf minister. ideanan i desishonnan deskabeyá. Ayera minister bisa sinta riba e stoel e den mòru bon dia Kua ku minister? Minister Navarro ku e kámaranan ta na kaminda. Anto e pregunta ku mas na Minister Navarro ta, un ta burokrasia ta tarda? Pakiko burokrasia mester tarda òf mester ta in place Promé ku nos haña e kámaranan ei ku mester trese mas seguridat den sentro di siudat pa tur e negoshinan ku nan ta dal kibra pa loko, negoshinan pafó, e seguridat ei ku nos tur ke un tiki. Anto el a bisa ta tin un problema ku stukken, sí, burokrasia ta den burokrasia ku e konteinernan ta na kaminda promé ku e fin di luna ki nan ta yega. Sí, pero Angelica, bo ta papiando riba dikon e kámaranan ta tardando pa yega. Ora bo hasi kos robes, no, bo start un proseso robes, lo bo haña bo ku difikultat un tras otro. Si bo lo a bai China, paso dia el a bai China, e di, mi tin aki nan, su karta di diesnuebe di yüni 2014, Met excuses voor de vertraging heb ik de eer de Staten hierbij alsnog te berichten dat de minister van Justitie, de heer meester Nelson Navarro, op 13 juni jongstleden naar Shanghai, China is afgereisd, tende bon, voor een werkbezoek dat in het teken staat van het inwinnen, inwinnen van nadere inlichtingen met betrekking tot de mogelijke invoering van cameratoezicht in Curaçao. Dos palabra importante. Inwinnen, ta buska informashon. Tres, nadere inlichting, mas informashon over di mogelijke invoering di cameratoezicht. Esei un ke men ku e ta bai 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 sera deal ku un kompania chines òf na China na momento ku nos a haña e notifikashon aki. Pa straño, nos a tende despues ora nos haña e stuk kompleto, ku ora el a bai China ta deal el a bai deal e kos na China. Un ta bèrdat ku el a bai buska, el a bai haña nadere inlichting òf el a bai buska wak ku ta mogelijk si òf no. No, el a bai bai sera deal. Ata e kontrakt aki. E kontrakt tabata kla fe aña pasá. Señor Navarro tabata sa ku e ta bai deal ku un kompania chines. E pregunta ta, kon bai yega na e kompania chines? Paso, ora nos tin awor aki e kontenido di lokual nan tin, ora nos tin e kontenido dje proyekto, señor Navarro ta kumprando di e 180 kamaran, kamaranan, e ta kumprando 99 kamara Sony. Sony ta di unda, Angelica? Merka, Merka. Di Merka, tòg? Sony ta di China? Segun mi no. Dikon bo ta bai China bai wak kamara merikano? Dikon bo bai Merka? Dikon bo bai e fábrika di Sony? Dikon bo bai Sony? Dikon bo no a bai Sony ku tin un departamento ku ta instalá smart cities den e region aki? Dikon bo bai China? Anto, mi por nombra bo tur e preguntanan ku nos a hasi, pero un di nan ta esun mas importante, de laatste. Nos a bisa e minister, último pregunta. Por último, tin indikashon fuerte ku e proyekto ta overpriced, ku e proyekto a sali mas karu di lokual e lo ta tin ku sali i ku tin ofertanan mas kumbiniente for di kompanianan di taya i hopi mas grandi ku Inspur, ku nan mes tambe ta produktor di kamara i nan mes tambe ta timnan di instalashon propio pa hasi e konsepto Smart City realisabel. P'esei e siguiente pregunta. Obviamente minister no tin prijs pa compara pasobra en pidi mas oferta. El a bay deal cu un compania esun cu el a scoge. Ta p'esey e pregunta, kico a motiva señor Nelson Navarro pa a bay deal cu e compania Inspur di China? Paso ta ne coy bo ta yega? 835 mil dòler, 1.6 mion florin ta bay wordo paga na instalacion y training. Ke men ora bo kere ku 180 kamara a sali 6.2 mion florin, tin sorpresa. Loke ta bay paga kompania chines 1.6 mion florin pa instalashon so. Ke men e instalashon so ta kosta 1.6 mion florin. Anto bo ta puntra bo mes, nos a haña e mihó deal pa mihó prijs, pa mihó produkto? Ah, nos a haña e raw end of the stick. Nos no sa. Aki un aña ora e warranty kaba riba e kamara nan, anto e kamara nan kuminsá daña. Un pa un nan tur kuminsá hasi aki. Pup! Anto tin un black screen riba e monitor. Pup! Tin un black screen atrobe riba e monitor. Ken ta kambia, ken ta drecha e kamara? Ken? Tin hopi kontesta ku señor Navarro tin ku bin duna den parlamento. Pero nan ta kuidando pa no drenta parlamento. P'esei nos a saka 34 pregunta, wardando riba e reunion públiko. Mi ta bai sèptèmber. Sèptèmber. Unda bo ta bai? China? No. Anga. Bo sa, un di paisnan ku no ta interesá mi at all pa bai. Ah, ta interesante si. E ta interesante. Bunita, presioso. No, interesante kon e pais a kue Suidatnan ku tabata un vissershaven kombertí nan den un metropolitano. E ta interesante. E motibu pakiko mi no ta interesá ta muchu largu pa mi yega na di dos lugá. E kultura chines aki na Kòrsou mi ta siñando masha hopi for di dje. E ta den mi porta e kas. Por último, ora nos yega sèptèmber nos ta ban prepará pa kampaña elektoral 2016. Ki posishon MFK ta bai fiha den esaki mirando tur e desaroyonan ku nos tin? Nos ta konsistente, Angelica. M'a bisa bo na komienso di e programa, m'a bisa shete aña pasá, mi ta bisando ke otu bai, kosto di bida i kosto di hasi negoshi tin ku kambia. Nos a siña konosé den siman ei ku Punda ku Otrabanda tampoko no tin e tarifa di industri export oriented. Lo tabata mas ku lógiko ku henter suidat, nos suidat, nos Punda, nos Otrabanda, lo tabata tin e tarifanan speshal aki. Ta un industria, ta un sentro komersial ku tur dia di nobo ta sòrg juist pa èkspòrt. Kiko nan ta eksportá? E produktonan ku nan ta kumpra, ku tur e turistanan ku ta bishitá nos sentro di siudat. Ke men, nos tin hopi kos ku nos por duna komo insentivo pa tur e komersiantenan den Punda, tur e komersiantenan den Otrabanda biba otro realidat. Un realidat kaminda kosto di hasi negoshi ta kontrolá, ku nan por hasi di bèrdat negoshi. Antes ei ta e dia kaminda ku e gai ku tin un mente pa bai banko bai fia, lokual e no tin pero e ta bon p'e, hipotek'é, hipotek'é. Anto bin bèk despues di dies aña el a kabi paga su hipoteka anto tin 30 hende na trabou. E hende mi mester di dje ku su mente liber p'e sigui krea kupo di trabou. Si mi tin 500 di nan, no, den Punda ku Otrobanda, ta 500 hende ku awe mi ta privando nan di usa nan mente di entrepreneur, di kreador, di e kreatividat ku nan tin pa sigui krea negoshinan kaminda nan ta krea kuponan di trabou. E koe ta e limitashonnan ku nos tin awe. Nos ta kapas awor aki pa atraé invershonista? Awor aki, na e momentonan aki, manera nos ta bisando ku nos ta kobra belasting riba solo? Absolutamente ku no. Nos ta limitando nos mes di tin un tera fértil kaminda hende kuerdo ta komprendé kiko nos ke hasi. No, bo no por komprendé i e feit ku awe bo tin un minister, mañana atrobe bo tin un otro, despues nan a baha un, despues a bin un otro atrobe. Den enseñansa nos a konosé shete minister den sinku aña. No por. No por, no por. No por. Ta p'esei mester bin un reforma, mester bin un cambio, mester para hortamento di asiento, mester scoge un prome minister a base di voto personal, mi ta bay mas leu, mester scoge parlamentario a base di voto personal. E mester drenta parlamento pasobra su lider politico a coge 30 mil voto. E tin cu drenta pasobra pueblo a scoge p'e drenta ideanan p'e representele den e parti di legislacion. Anto bo ta weta cu tur hende ta carga nan responsabilidad den e pais, e pais aki lo weta otro tipo di resultado. Mi tin otro invitashon pa bo. Pasobra nunka nos no ta kaba papia. Pero e tres puntonan riba ròl si nos a atendé nan pawe. Gerrit, danki pa bin seka mi di moro. Bon dia. Éksito ku e reunionnan, enton nos ta sigui bati na bo porta pa bo bin seka nos. Semper na òrdu, Angelica i pueblo di Kòrsou tambe danki pa permití nos drenta den boso kas. Mi ta bai p'e break. Ora mi ta bèk mi tin informenan internashonal i sí, nos tin mas tema kayente pa bo den nos edishon di Moro Bon Dia. No bai leu, djis mi ta bèk.